Buenas noches, Radio Tuyasconatapis. Pagui la voz de Ayex, la voz de Gatazo. Y Shinayata, sonido y amplificación. Salmo Díaz. Sí, vamos, maestro, vamos. A ver, Maki Kunawa, Maki Kunawa. Familia Ríos de Agua Viva, Cancunawa. Estados Unidos. Siempre son vivas. Que tu país, por favor. Pagui, Estados Unidos. Amigo hermano Robertito Cancela Chucky Varga. Yaya kambaj mañashka cantota cantazo. Huacaywan, huacaywan, nishu kaytawan. Kuyayayapa wasiman shamushpa, Diospa shimitami yachana kanchik. Kuyayayapa wasiman shamushpa, Diospa shimitami yachana kanchik. Shunkukunari wakichina kanchik, shuktakunaman yachay tukunkapak. Shunkukunari wakichina kanchik, shuktakunaman yachay tukunkapak. Hari, Diospaj wasiman shamushpaka, mana durminkapak, mana parlankapak, ashtawankari kanpak shimita yachankapak. Vamos una vez más, Waliña. Kuyayayapa wasiman shamushpa, Diospa shimitami yachana kanchik. Kuyayayapa wasiman shamushpa, Diospa shimitami yachana kanchik. Shunkukunari wakichina kanchik, shuktakunaman yachay tukunkapak. Shunkukunari wakichina kanchik, shuktakunaman yachay tukunkapak. Hari, shunkupi wakichi. Maypi ñukanchik urmarikukpipish Yayitu, kanka manata sakiwashkankichu. Kanpak alli makiwan pushashkanki Yayitu. Shinami kan. Hatarichishpa, pushashpa, kanpak makipi chariwaylla. Runakuna rimakukpi, runakuna ajakukpi, Diospaj shimi ninmi, no temas, no desmayes, yo soy tu Dios. Kayta nishun, Waliña. Maypi ñukanchik urmarikukpipish, payka manata sakinkachu. Maypi ñukanchik urmarikukpipish, payka manata sakinkachu. Paypa sumak shimikunawanmari, ñukanchiktaka yuyarikunkacha. Paypa sumak shimikunawanmari, ñukanchiktaka yuyarikunkacha. Listo, por favor. Coro, las siervas de Dios Maguazo, listo, por favor. Kayta nishun, kayta nishun. Ñuka kasushkatallami shamunka nishun. Waliña. Ñuka kasushkallami shamunka, krikkunataka pusharinkamari. Ñuka kasushkallami shamunka, krikkunataka pusharinkamari. Chaymanta tukuy kanta katikkuna, tukuy shunkuwan payta mañashunchik. Chaymanta tukuy payta katikkuna, tukuy shunkuwan nishun. Mañay, wawkiko. Mañay, kunkuri, ama waktay. Llaki tukushkashpa Diosta mañay. Pagini a Diosta, Dios allichinka. La voz de Gatazo nishun. Maypi ñukanchik urmarikukpipish, payka manata sakinkachu. Maypi ñukanchik urmarikukpipish, payka manata sakinkachu. Paypa sumak shimikunawanmari, ñukanchiktaka yachachikunkacha. Paypa sumak shimikunawanmari, ñukanchiktaka yachachikunkacha. Y a su nombre, Guariña. Gloria a Dios. ¿Quién es el que vive, Tixa? Cristo. Aleluya. Radio Yacuna, la voz de Gatazo, kikinkunawan kallarinchik. Primera noche de campaña, preparando la venida del Señor, ganando almas para Cristo, transformando vidas. La Iglesia Evangélica Ríos de Agua Viva. Gloria a Dios. Kallarishun, kallarishun, kushikuywan. Maypi kanki alawsiwan kikunaka. Gloria a Dios. Radio Silverio en serio. La voz de. La voz de Gatazo. Tushikuywan nishun kay canto. Shuk suyuyaylla wawkikuna. Cantashun wawkikuna. Kayta nishun, vamos. Kushikuyta charinchik Jesucristollamanta, paymi ñukanchiktaka allita kuyawan. Kushikuyta charinchik Jesucristollamanta, paymi ñukanchiktaka allita kuyawan. Paypa kuyayllamanta kishpirishka kashkanchik, paypa munayllamanta kaypi tantalla kanchik. Paypa kuyayllamanta kishpirishka kashkanchik, paypa munayllamanta kaypi tantalla kanchik. Ari, paypa kuyayllamanta, puramanta hanakmanta, kushikuywan kantankapaq. Yuyarishpa cantashun wawkikuna. Pechekuna, cosakuna, sukuti más, vamos. Kushikuyta charinchik Jesucristollamanta, paymi ñukanchiktaka. Ari, vamos. Kushikuyta charinchik Jesucristollamanta, paymi ñukanchiktaka allita kuyawan. Paypa kuyayllamanta kishpirishka kashkanchik, paypa munayllamanta kaypi tantalla kanchik. Paypa kuyayllamanta kishpirishka kashkanchik, Aleluya. paypa munayllamanta kaypi tantalla kanchik. Santo Dios, paypaj munaymanta, paypaj wawakuna tantarinchikka, nishun kayta, yuyarishpa cantashun, yuyarishpa mañashun. Kushikuywan nishun. Yuyarishpa cantashun, yuyarishpa mañashun, pitataj tantakunchik, pitataj parlakunchik. Yuyarishpa cantashun, yuyarishpa mañashun, pitataj tantakunchik, pitataj parlakunchik. Dígalo. Santo Dios, yuyariwan, yuyariwan, killkashka letrakuna, Dios yuyachishka cantukuna, y a su nombre, Guariña. Gloria a Dios. Santo Dios, cante, cante, wawkiko. Nishun kayta, vamos. Kishpichik Jesucristo, shukutapish yachanki, gloriatapish yachanki, payta papapunchaki. Kishpichik Jesucristo, shukutapish yachanki, gloriatapish yachanki, payta papapunchaki. Yuyarishpa cantashun, yuyarishpa mañashun, pitataj cantakunchik, pitataj parlakunchik. Yuyarishpa cantashun, yuyarishpa mañashun, pitataj cantakunchik, pitataj mañashun. Ari, Diosta mañashpa, Diosta cantashpa, tukuy kawsaypi cantashun, kushikushpa nishun, sumak kanki, Yaya Dios, llaki kanki, Yaya Dios. Kushikushpa nishunchik, sumak kanki, kuyay Dios, hatun kanki, alli kanki, wiñaypaj kawsaypi. Kushikushpa nishunchik, sumak kanki, kuyay Dios, hatun kanki, alli kanki, wiñaypaj kawsaypi. Yuyarishpa cantashun, yuyarishpa mañashun, pitataj cantakunchik, pitataj parlakunchik. Yuyarishpa cantashun, yuyarishpa mañashun, pitataj cantakunchik, pitataj parlakunchik. Santo Dios, kaypimi kanchik cantankapaj, kaypimi kanchik mañankapaj. Kayta nishun wawkikuna. Dioska maypipish. Santo Dios. Chay canto más nishun. Salmo de wawkikuna. Mayta rishpa, maypi kashpa, ima ninmi? Kanpak shimita yachashpa, Estados Unidospi kanki, Españapi kanki, pero ya Diospaj shimita kantay, Diospaj shimita yachay. Chaypami kaypi kanchik, Guariña, ¿quién es el que vive? Cristo. Y a su nombre. Gloria a Dios. Alli shamushka wawkikuna. Tinsanmi kay tutami. Alabanza. Dioska maypipish kanta rikukuqmi, Dios. chapamunki tukuykunata, payka chapamunki tukuykunata, payka rikukunki tukuykunata, payka chapakunki tukuykunata. ¡Ay! Dios mi yachan, Dios mi rikun kanpak shunku, ñuka shunku. Ama sakirishu Dios manda. Urkuta rikuypish Yayitu kanta rikukunmi. Urkuta rikpipish payka rikukunmi, yakuta Santo. Payka chapakunmi. Vamos. Urkuta rikpipish payka rikukunmi, yakupi kakpipish payka chapakunmi, payka rikukunmi tukuykunata, payka chapakunmi tukuykunata, payka rikukunmi tukuykunata, payka chapakunmi tukuykunata. Ari, ari, washaman kajkuna kushikuywan kantashun. Shiri lluqshikta kantay wawqiku. Kunuyari, kunuyari, vamos una vez más, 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 más. Dioska maypipish kanta rikukunmi, Dioska maypipish kanta chapakunmi, Dioska maypipish kanta rikukunmi, Dioska maypipish kanta chapakunmi, payka rikukunmi tukuykunata, payka chapakunmi tukuykunata, payka rikukunmi tukuykunata, payka chapakunmi tukuykunata. Ari, Guamonte, Alauxí, Tixán, Palmira, Rañu tuyajkunatapish ninki. Kantay ñukanchikwan kayta nishun. Urkuta rikpipish pay rikukunmi, yakupi kakpipish payka chaypimi. Urkuta rikpipish pay rikukunmi, yakupi kakpipish payka chaypimi. Payka rikukunmi tukuykunata, payka chapakunmi tukuykunata, payka rikukunmi tukuykunata, payka chapakunmi tukuykunata. Listo, listo, kaypak watan. Aychishpa katichu nachu. Lectura bíblica, por favor, hermano Juan Manuelito Cacho. Mandak Diosta hatun nishpa shunkumanta kantashun. Ñukanchik Diosta hatun kashkata yuyarishpa kantashun. Mandak Diosta hatun nishpa shunkumanta kantashun. Ñukanchik Diosta hatun kashkata yuyarishpa kantashun. Ari, pagui, pagui, wawkikuna. Kaypak washa listo kachun lectura de la palabra, por favor. Anfitriona, panikuna. Kikinkunawan nishu Yayitu. Primera noche de campaña. Kay tutami kallarinchik kay cantokunawan Yayitu. Kushikuywan kantay wawkiku. Kushikuywan kantay paniku. Listo, listo, kantaq mamitakuna. Santo Dios, listo kayta, vamos. Radio La Voz de Chuyacura. La voz de Gastazo, Silveria Estéreo Mission. Payka ñukanchikmi tinkuna, hatun rumi mari. Wiñay wiñayta mandakmi, payka hatun Dios mari. Pay rurashkakunapika, nima pantana tiyanchu. Allitami Dios rurashka, chaymantami kantanchik. Pay rurashkakunapika, ima pantana tiyanchu. Allitami Dios rurashka, chaymantami kantanchik. Listo, listo. Juntos shamupaychik, mamita. En sumak tuta, última estrofa. Listo, dice, tayta, último. Ay, Dios mío, ima llullaypis mana tiyashkachuka. Kashkata rurakushkani, mishuka mana tiyan. Uyay. Ay, Dios mío, ima llullaypis mana tiyashkachuka. Kashkata rurakushkani, mishuka mana tiyanchu. Último corito. Y se viene, por favor. Anfitrionas, Ríos de Aguaviva. Vamos. Kikinkunawan nishun, Waliñak, alábale con gozo y alegría. Payka ñukanchik Jesús, Mario, uyay. Payka ñukanchik mitikuna, hatun rumi mari, wiñay wiñayta mandami, payka hatun Dios mari. Pay rurashkakunapika, ima pandana tiyanchu. Allitami Dios rurashka, chaymantami chaymanta alabanchik. Pay rurashkakunapika, ima pandana tiyanchu. Allitami Dios rurashka, chaymantami cantanchik. Chapagui. Listo, listo, mi can cantangapa. Salmodiar, Dios se lo pague. Licenciado José Cujilema. Amén. Waliñawa wawkikuna, kankunawan. Vamos. Alonsi, kikinkunawan nishun. Dios eterno, amigo fiel, fiel consolador, fiel amigo, llakimanta llukchishpa, wakaymanta kishpichishpa, kullki illakukpipash, mikuy illakukpipash, Diosmi karan, Diosmi tukuyta kanman, ñukaman, ñukaman, ñukaman. Cuando decimos gracias, bendito Dios, Dios. Aquí nishun kay tuta, Alonsi, el mejor amigo está en las malas y en las buenas. Kayta nishun, vamos, sonido, salmodiar. Uyay. Dios eterno, amigo fiel, tu santo nombre te alabaré. En tu gran divino amor, mi vida siempre es el Vamos, Guariñas, alábalo. Dios eterno, amigo fiel, tu santo nombre te alabaré. En tu gran divino amor, mi vida siempre seguro está. Wakaywan, wakaywan. Kay cantukunata cantaywan, cantaywan. Kanta kishpichirka, ñukata kishpichirka. Maytataj mana payrinlla, Dios, uyay, vamos. Ñukata kishpichik Dios, ñuka kawsayta brindawanka. Wañunallapi kakun, ama Radio Tlaxcuna, vamos. Ñukata kishpichik Dios, ñuka kawsayta brindawanka. Wañunallapi kakun, ama sakiwankichu Dios. Doctorka nirkaka, ña mana kawsankachu. Chashna nikukpipis, pero la fe mueve montañas. Has levantado y hoy está mi ministerio. Vamos. Mi escudo eres mi Dios, de madrugada te buscaré, solo en ti yo esperaré para vivir en su familia. Mi escudo eres mi Dios, de madrugada te buscaré, solo en ti yo esperaré para vivir su voluntad. Sonido y amplificación. Salmo. México, licenciado José Yuquilema, Caitanillo, vamos. Ñukata kishpichik Dios, ñuka kawsayta cuidawaylla, wañunallapi kani. Yuyari wawkita, yuyari panita. Ñukata kishpichik Dios, ñuka kawsayta cuidawaylla, wañunallapi kani. Ama kallariwankichu Dios. Karupi kanki, shukta llaktapi uyakunki, Diosmanta ama karuyanki, Diosman kuchuyay, Diosman kutimay, Diosman shamuy. ¿Qué dice? Seguimos. Cantamos bonita más pueblo, ¿qué dice? Seguimos. Donde están congregados 1, 2 y 3 en mi nombre, dice el Señor, habita en medio de las alabanzas. Está con nosotros el Señor. Lleguemos a su presencia con acción de gracias. Con mis labios te alabaré, con mis fuerzas te clamaré. Cuando decimos gloria a Dios, gloria a Dios. Radio Uyajkunaka, Radio La Voz de Cantazo, La Voz de Agues, Sinayata, Radio Silvera Estéreo, Radio Estéreo LOC. Caitanillo, Caitanillo, lleguemos a su presencia. Vamos, lleguemos a su presencia con cantos de alabanzas. Proclamemos en su nombre a nuestro Dios poderoso. Vamos, hermanos, lleguemos a su presencia con cantos de alabanza. Proclamemos de su nombre a nuestro Dios poderoso. Y a su nombre, Gualina. Canta y canta. Conuga, conuga, conuga. 98.5 FM. Digno eres. Vamos. Digno eres de alabanza, soberano eterno Dios. Exaltado seas por siempre, maravilloso Señor. Digno eres de alabanza, soberano eterno Dios. Exaltado seas por siempre. Y díselo, vamos. Maravilloso Señor. Como tú, como tú no hay ninguno. Dios del cielo y de la tierra. Proclamemos en su nombre a nuestro Dios poderoso. Mana tiyanka. Como tú no hay ninguno. Dios del cielo y de la tierra. Proclamemos en su nombre. Adiós. A nuestro Dios poderoso. Pagui, pagui. Mana tiyanka shuktak Dios. Mana pi tiyanchu, Yayito. Kanwanmi kushikuni. Kantami pagui nini. Kanmi kanki, Yayito. Hatunmi kanki, pushakmi kanki. Llakimanta cuidashkanki nishun kay tuta Lausi. Santo. Waliña, kay tuta yuyarishun primera noche. Alausi. Canta, alaba. Tiyan. Shukta llaktakuna. Shukta pueblokuna. Tayta nishun. Bueno es alabarte. Mi alma te alaba. La familia te alaba. El pueblo se goza. Bendito, alabado Dios. Pasalla uyakuna. Pasalla rikukuna nishun kay tuta. Bueno es alabarte, Yayito. Bueno es alabarte, Dios. Canta salmos a su nombre. Anunciar tus maravillas. Recoger el Tukuykuna nishun, vamos. Bueno es alabarte, Dios. Canta salmos a tu nombre. Anuncia tus maravillas. Pues tu fidelidad es grande. por favor. Nuestro amado pastor con la poderosa palabra. Alli nina Dios. Pagui nina Dios. Kungurina Dios. Ríos Cantana Dios. Kayta nishun. Alli nina Diosmi kanki, tukuyta mandaj Dioslla, kanpaj shutita alli nishpa, kushikushpa cantanchik. Alli nina Diosmi kanki, Yayito. tukuyta mandaj Dioslla, kanpaj shutita alli nishpa, kushikushpa cantanchik. Kan Dios, Kan Dioslla mana tiyan. Ari, alli nina hatun Dioslla, gloria, aleluya nishpa, kanpaj shutita alli nishpa. Cantashun. Kan shina Dios mana tiyan, alli nina hatun Dioslla, gloria, aleluya nishpa, kanpaj shutita alli ninchik. Pagui, la voz de Gatazo, la voz de Ayesh, Silveria Estéreo, la voz de Alancí, Super medios de comunicación, no solo Pagui.